Están ingresando, 12 en la puerta, están ingresando. Métale en bala, métale en bala. Vamos, confirme cuántos están ahí en el regimiento Quito, por favor. Chico, vamos, con cuántos se encuentran ahí para confirmar, para llevar refuerzos. Traigan todos los refuerzos que puedan. A ver, colabora con las unidades que están en el regimiento. Ya no hay nadie, ya se metieron, ya se perdió todo, ya se metieron al hospital. Vamos, es mentira, ves, hijo de puta, te estamos mamaverga, déjate de vergas, hijo de puta. Mátele al presidente. No tonteras, señor. Son pocos, así mismo. Están disparando, están ingresando los señores, entonces hacen el punto igual ataque. Están en la puerta. Entonces sí, están con fusiles, 10 de agosto, Santa Fe, están avanzando 4 convoy con militares están avanzando para el regimiento Quito. A ver, los del ¿qué más esperan? ¿Qué están esperando? ¿Por qué no apoyan? ¿Por qué no salen? A ver, comandos ya están viendo que está hiriéndole a los compañeros, ¿por qué no avanzan? Ustedes que están más preparados para que ahí ataquen. Es que ellos tienen miedo, son amamantados. Están chupados también los cuatro. Qué asco que son comandos, así son compañeros de los policías. Se pasan 6, 8 meses ahí guardados para que vayan a matar y ustedes no hacen nada por compañerismo. Es que todo tiene pagado. Opere el GAO, opere, ahí aproveche. Déjalo que se metan, en lo que salen le entramos a... Déjalo más que se metan ellos, deja que se metan, se han metido en la casa de nosotros. Eso se puede permitir, compañeros. Reúnanse, agrúpense y metan en bala cuando les pagan los humanos. No perdamos el terreno que hemos ganado todo el día, compañeros. No perdamos el terreno que hemos ganado todo el día. A ver, para los compañeros son balas de goma. 4. En la televisión no se ve que es bala de goma, si tienen ametralladoras. ¡Vamos, chúzame de huevos! Avancen en emergencia, todos nos encontramos en emergencia. Aquí hacemos un punto de martillo, avancen. Están disparando balas reales, no son balas de goma. A ver, los chupacos se encuentran ahí en la occidental, en la parte de lo que es la María de Jesús, en las afueras. Están escudados en la parte de afuera donde es la piedra. Se esperan los guerreros del GOI, ahora demuestren su profesionalismo. Utilicen los vehículos policiales, 12-4, positivo, estamos al tanto, estamos llegando al punto, por favor compañeros, no descarten, el man no sale hoy. ¡Mueva! Primógeno, que están entrando los militares. A ver, pronúnciense los comandos del GIR y del GOE, pues avancen hasta el motín ahí en el hospital. A ver, hijos de puta, para algo fueron preparados en la policía, avancen y ayuden a nuestro personal policial, por favor. ¡Mátese, Chustago! ¡Mátalos! 12-10, nosotros nos encontramos aquí en emergencia, no vamos a dar un paso atrás, Boten gas afuera del hospital, ahí están los chupagos amontonados, boten gas. Ahora es boten bala, compañeros, esto no se acabó hoy. Dispárenle, hijo de puta. Para esos cabrones del GIR y del GOI, avancen por favor, avancen, cabrones. La policía les da de comer hasta a su mamá y a su puta, de su mujer y a sus hijos. Ahí para los comandos, si no están viendo por la televisión, acérquense por lo menos. Ahí están desbaratados los compañeros de una ametralladora con balas reales. Compañeros, es un número edificante, máximo unos 50, son del GEO nomás, Reúnanse, regrúpense y denle balas a los hijueputas. Positivo, hagamos una emboscada y ahí les asesinamos. Son momentos muy difíciles, Alex, en que deben primero. Balas de goma son. Sí, compañeros, no son más de 50, avancemos. Son 50 que están apostados en la parte de afuera y se ve por la televisión. Son balas reales, dispárenles. Balística. Utilicen
utilicen los vehículos, por favor, utilicen los vehículos, lo que tengan a mano. Están en la parte de acá, de la otra calle, están en la parte de la otra calle. Son unas 50 personas, unos 50 chupangos mamavergas, lo más son. A ver, están disparando para el DML, Ahí vemos policías que se encuentran ahí, está un militar disparando con un fusil. Para esos cabrones, hoy, maricones, hijo de puta, lo que son maricones, o para que fueron entrenados, cabrones, lo que les prometió un pendejo de este presidente, maricones mamavergas. Ya no van a salir los flechas, los goles. Nosotros mismos en pie de lucha. Disparen. A ver, desde la morgue están disparando para dar a los militares. Por ahí, embóscales, hijo de puta. Emboscada. Están matando, salgan. Colaboren toda la... espíritu de cuerpo. Obviamente todos los camioneros que están en el regimiento parqueados ahí en el impuesto, pues. Están disparando los del GEO. No le dejan salir ese maldito, compañeros. Positivo, avancen todas las unidades del regimiento si es necesario. Intercépteles del semáforo, ahí se encuentran ubicados en la parte de la pared, ahí intercépteles las unidades y procedan. Y deténganles ahí porque están utilizando armas de fuego contra los policías, deténganles ahí pues.